Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, itaman pa yan na sapa ka nagawid, Henry Lakay. Isaram ti ridaw, tinabakit. Ay nawaw, apay ka di. Aramidom ka din ti bagbagak. Anya nga min DJ ay ha. Mingmingam ana imbag to'y napidot ko di tadalan Oh, nay. Ay nawaw, nagkadua balitok nga alahas Lakay. Kontrolan tang hiwat mo. Ang mga noda makangag. Ay nawaw, mano nga tatigatadday talakay. Hindi tati santa pa asigurado. Ang dalo sa mangkit di ti kabinet. Taiso ti pangidulinan ta. Di mo dakdakamatan iti uray asino man ti maipapan ka dagito nga alahas. Nalawag. Maritina! Mare! Neng, si Kamat Gaya, Mari LC. Apay ngay, adi ka pa'y nakasukat, Mare. Nalipatam sa mutan ang nakitulag ta ka ni Mrs. Bernabe. Ay, saan matkit di Mare? Ngam, saan ako na makipurdiya, Mare? Ay nawaw, apay ngay, Mare. Diyak kayat ti mabannog, Mare. Anya? Sa maysa, diyak kayat ti ngumisit. Manipod ita, rugya kun ti agpapudaw, Mare. Ay na, kala at samot ti panagbaliw ti kapanunuta, Maritina. Idi kalman laeng ang nakitulag ta. Ngamita, di mon kayat ti makipurdiya. Ah, talaga kasta, Mare. Si kanton ti makaamong agpalawag ka ni Mrs. Bernabe. Ay na, nabsuka ka. Ida, nagmayat ti maturog no kastoy lang, Henry Lakay. Ay, uy, pudnutin ako ng bangit. Kasto'y gayam ti biyag dagiti baknang. Nagmayat tirik na. Wen nga rod Lakay. Ugayam, di mo liplipatan a punasan dagiti balitok nga alahas Wen ka di Lakay. Danag mon aya. Nasken a punasan tapno sa nakataptapok. Wen, punasa kinton madamdama. Relax ka kadilaang. Alagaro, tain nak ijasirok ti mangga. Iturog ko man ijay. O sige, riingan kanto inton mangal daw tayon Lakay. Parin Ray! Ho! Ray! Sige magayam, pare Donald. Disturb po kay ti pan naturog. Apay anyat ibagamaya. Salsalod-sudin na ka ni boss. Apay kanungay, di ka umayin. Kwa pare. Diakon kaya tagtrabaho iti construction. No, kasta? At sa bali at trabaho mong paray. Ay kit maturog lata na. Ay, nawaw. Pakalaan nyo nga iti kanan nyo no di kagtrabaho. Agtrabaho kami man uno saan. Agbyag kami lata pare Donald. Sigurado ka nga rodan, iti desisyon mo pa rin, Ray. Wen. Ay, ibagam tulat taman ka ni boss. Nga ore agsapul da iti kasukat ko. No, kasta ti ko na makibagak ka ni boss. Di mo matkadwa ni Tina, Elsay. Talaga asaan, Nana Roseng. Idi pa'y napalabas alawas, adi na kayat ti makipurdiya. Ay nawaw, itian niya ka no agapaw. Jakman amo, Nana. Makadlawak man kadagi jay nga agasawa. Kasla saan damot tan agtrab-trabaho. Apay nga eh. Tunggal lumabasak iti paraangan da, at da ni pare Henry ang nakaturog iti sirok ti mangga. Nimot Maritina, nakatugaw lang iti asidag ti tawa. Ay, simadot da siguro man nagtrabaho. Mapanmuntuman ida sa rungkaran na naruseng. Ang mga nuan nyamot ti mapaspasamak kadagi jay nga agasawa.
Sige ti agpaili, bakit? I-withdraw ka di amin ti savings na lakay. Uy, i-withdraw mamin. Masukatan to, no ilako tati alahas ang napidot ko. Gumatang kan iti abastuta. Awan ka di pa iti planom amang ilako iti dayjay nga alahas lakay. Intun to Saan pa nga ita? Amaan ki din no sa pulon ti akin kukwa. Hawad matkit di Mudtoy nga rodon ti pasbok tagpaili akon. Adda, iti sigod na nakaikargana. Ingkalaan ni Jay. Alam to matilunta na, tayo supay nga usarin tangag bakasyon. Nakay magayam nanang, anyat aramidin nyo diti balay. Nakailad ka man na, Henry, anak ko. Awan ka di ti trabaho. Ay awan, nagikata No kasta, podnaw dagiti dumandanon adamag kanya. Relax kay kadilang nanang. Ay nawaw. Saan tayo abak na, anak ko? Anyan tulaangan ti kaninyo kinitina, no saan kayo ngagtrabaho? Ay na, saan kami tungag bisin? Ipasiguradok dayta. Ay na, Henry, aya. Anya launay ay ti pagtanagan nyo nanang. Ay, jak amo no anya ti kinkinan nyo nga agasawa. Kalaat mo't asim madut kayaw. Daytan samo lang nga nagbuybuy ay ti TV kan agil-ilad ter aramiden nyo anak ko. Ay, sumurot kay mangkidi kanya nanang. Ada ipakita. Bakit kita udah gitu nga lahas. Ay nawaw, nagadu nga alahas anak ko. Kas makita yo, balitok da gitoy. Sa dino tinangalaam iti dayta. Napidot ko iti dalan. Anya? Ay, numaila ako da gitoy nga lahas. Di dakil tong ti kwarta tayo. Ay, jak amukan ka Henry. Makapatakder tayo mat iti mansyon Mansyon mo't nga bagbagam dita. Imbes nga isublim dagiti alahas iti akin kukwa. Saan tatagi ko ang matang? Awan to pa iti mang sapsapol. Talaga siguro apara kada kami dagitoy nga alahas. Ne, imay kayo magayam nagpasyar nanang. Wuna, tanadamag ko ter aramiden yung agasawa, tina anak ko. Ha? Saan kayo matang ngagtrab-trabaho? Saan ka di anay pakita ni Henry kada kayo ti kinabak nang mi, nanang? Ay na, di yu pagintirisan ti saan nyo ako kwa. Da kayo mat nanang. Amangan kit dino kayat yu ti agbakasyon. Plano mi ka ni Henry ti ag-beach inton sumaruno alawas. Ay nawaw, maibuston ti urnong yaw, iti kastang aramiden yaw, anak ko. Masukatan tumat lang, nanang. Oh, anya ngay. Sumurot kayo kadi, tapno ang mumi no manuti may budget? Ikargaman dagiti alahas dito'y kahon. Ay nawaw. No kasta, itugot tamat lang dagiti alahas. Ay wala, narigatin. Amangan no takawin da. Ay, sapay nagdagsan na jay. Uray. Nasaysaya atin ti agsigurado bakit? Sige, ikahon ko inton madamdama lakay. Kargami ti lupot Hindi ka madanagan. Amok dagitan lakay. Ala, agawam kit di ti agsagana kat ni anyat orasan. Pudno ay tinadamag kumaray. Nga, anya, pare Donald. Nag-out of town ka nume, da pari Henry kan Maritina. Ay, Jackman amo pare. Kila ta nagbaliw dagi dyan nga gasawa. Ay na, pudno unay tanako ng pare. Saan damot ta na makipurpur diya? Noon nyamot at tinanakanda. Ni Maritina, di na kayatan ti agtrabaho, taamangan kano nung umisit. Kuri ni pari Henry. Nagikat iti construction na pagtrabaho may. Ay nawaw, naimbag man ta dapay kwartada apag out of town da. Tiwurnong da siguro at usarin da ikamaray. No ngay may baos. Di awanay. Back to zero da manay. Day tangarod kat, pare Donald. Nay,
Si kamat ti masalaw ko dito'y dalan, Nana Roseng. Mapanak man iti ayan ti kabsat kaw, Elsa ibalasang kaw. Nag-out of town kanumat da Maritina ka ni pare Henry. Apay, san kaya si Murot kadakwada, Nana? Sana. Tapno makapasyar kayo mat kumaa. Iti kastoy nga edad kaw. Saanan nga importante dagita pasyar-pasyar kanyak. Ah, uwan matkit di Nana. Ay, madamag kuman gayam, Elsa ibalasang kaw. Pudno kaday ang nag-apply ni Kumarim Tina iti laon. Ay, day tatisaan kong amo, Nana. Iso nga minti ko na ti kaaruba mi akadwana. Ay ka, uwan siguro, Nana. Salud-sudak tuman kada boss. Ay na, jak amo kadagita nga agasawa. Talagang agsaysayang da iti kwarta. Ay, wan gayam. Nalipatak nga imbagakin kalakay. Naibusan ti kwartata. Nanginamat gayam ti mabayadan dito eh. Talaga akas ta bakit? Ngam di ka madanagan. Ilakot ang to ti alahas ang napidot ko, sakbay nga agawit ta. Ay na wow, magagaran ako na makaigam iti napus kula kwarta lakay. Ay, ursya mo ta. Ay, numailakot ta dagi jay. Bayadan ta adagos ti lunta. Kin kargaan ta manan ti savings account ta. Okay, no kasta ti planom lakay. Umanugo ta. Ita, enjoyin ta pa lang ti bakasyon ta. Tapno dama ganas ang nagbayad ta. No may lakot ang ti alahas lakay. Paggudwaan ta, ti bayad na. Ay, nawaw. Apay ngay? Katwan tatinultulungan kamat amang bagkat. Kan pinunpunasak pa'y dagi jay. Ala, sige. Pagguduan ta, no mano ti bayad na. Ang sakbay day ta. Bayadan ta pa'y nga umuna ti loan, Ay, rumbang lang lakay. Narigat mo no panunutan da nga ulbuda. Sigurado amas daw dagiti kalugaran tayo, no mabayada madagos ti loan ta. Umapal da pa'y kunama Ay, nawaw. Ay, nagmayatan ti kastoy abiyag. Kumusta nga Henry lakay? Mano ti pinagbayad da? Ay nawaw. Kunak man no inla ko mong dagiti alahas Henry. Awanan, bakit? Awanan? Anya ti awanan? Saan da kanumit na gumatgatang iti kastoy nga alahas? Apay kumasaan? Piki kanumit na gitoy. Saan ka no apod no abalitaw? Anya? Amangan mat no inulbudan da kalaang. Talo abayar ti nakasarita kat agpapada ti bagbagada. Ay nawaw, kasano pa yan nita Henry? Kasano ta pa yan? Kumusta nga iti out of town nyo iti asawam, Tina? Ay, mabalin ka di iti bumulod iti bagas nanang. Anya ti konam? Bumulod kami man iti bagas yun nanang. Ay nawaw. Awanan ti may saang minanang. Kasano ang napasamak da ita? Nailawan a ginastos mi ti savings mi. Kantilon mi a kwarta nanang. Namnamaan mi nga minapudno a balitok tinapidot ni Henry. Ngam saan matgayam? Isumat lagayam asan sa pulan ti akin kukwa. Ay nawaw. Unay ay nagasat yung anak ka. Anan-anana ang kasyan da kami. Pabuludan da kami iti bagas. Oh, ato yun ti binulod ko abagas, Henry. Ay, nawaw. Anya ti katawa am lakay. Na, anya't mapaspasamag kan lakay. Ay singyo alabsong. Ay, nawaw. Ang palakan samat tan, Henry. Hoy! Nagbala nga. Sana nga agbala. Ay, huyo? Ay, napang-asim, Henry. Di ka agararamid. Ay, umadayo ka mang kanyak. Apay, asino ka? Hoy! Sana na nasayati kas to yung mapaspasamag. Bruni! Ay, handas kan nga agsubliak iti ayan ni Nanang. No kasta nga raud. Amangan no agbalan ti anak kao.
Sana siguro ang maakseptar dagiti napasamak nanang. Tsaka mo, nga magkalat matlatan nga katkatawa. Ay, Diyos ko. Day tuya ti bagbagak. Ala, umunakan nga agawid. Amangan kit dinurumwar. Kit narigat ti agsapol. Bantayan pa ilang ti asawam. Ta sumaruno aktaw. Wala nang agawaan nyo Wun, kasaritak to ni Kukoy. Tamapantayo man ipacheck up ti asawam. Amangan kit dino na apiktaran meten ti panunot na. Gapo iti alahas ngayon pagarup na abalitaw. Agbalin ko man nga adal day tanapasamak ka na kayaw, Tina Henry. Talagang awan ti isiman ni anak ko. Naimbaglaangan at anasigaw kasanulaangan nga'y. Nudwa kayo ang naapektaran ti panagpampanunot na. Wan nga rod nanang. Saan ang nasaya at ti kasta nga'y naramid yaw? Naglun kayo kun ginastos yu ti urnong yaw. Nagbalin kayo asa daw gapulaang iti daytang alahas. Saan mimot ngamin anam namaan? Asaan gayam apod no abalitok dayjay, nanang? Inton ba minsan, timbangan nyo ang naimbag dagiti desisyon nyo. Di kay agdardaraso daw, tanarigat ti maiyaw awan, anak ko. Pagyamanan nyo takas talaang tinapasama kada kayo. Ano sa inyo ti mangrugi manan? Aggagat kayaw, tapno mabayadan nyo tilon nyaw. Ay, nawaw! Di mo tagikwaan ti di mo kukwa. Agsalukag ka, tapno agprogreso ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.